Un poète est un monde enfermé dans un homme. Plaute en son crâne obscur sentait fourmiller Rome, Mélisée Gênes, aveugle et voyant souverain, dont la nuit obstinée attristait l'œil serein, avait en lui Calchas, Hector, Patrocle, Achille, Prométhée enchaîné remuait dans Échille. Rabelais porte un siècle et c'est la vérité qu'en tout temps les penseurs couronnés de clarté, les Shakespeare féconds et les vastes Homères, tous les poètes saints semblables à des mers ont senti dans leurs flancs des hommes tressaillir tous. L'un le roi Priam et l'autre le roi Lyre, leurs fruits croient sous leur front comme au sein de la femme. Ils vont rêver au lieu désert, ils ont dans l'âme un éternel azur qui rayonne et qui rit, ou bien ils sont troublés et dans leur sombre esprit ils entendent rouler des chars pleins de tonnerre. Ils marchent effarés, ces grands visionnaires, ils ne savent plus rien tant ils vont devant eux. Archiloque appuyé sur l'iambe boiteux, Euripide écoutant Minos, Phèdre et l'inceste, Molière voit venir à lui le morne Alceste, Arnolphe avec Agnès, l'Aube avec le hibou, et la sagesse en pleurs avec le rire fou. Cervantès pâle et doux cause avec Don Quichotte, à l'oreille de Job Satan masqué chuchote. Dante sonde l'abîme en sa pensée ouvert, Horace voit danser les faunes à l'œil vert, et Marlowe suit des yeux au fond des bois l'émeute du noir sabbat, fiant dans l'ombre avec sa meute. Alors, de cette foule invisible entourée, pour la création, le poète est sacré, l'herbe est pour lui plus molle et la grotte plus douce. Pan fait plus de silence en marchant sur la mousse. La nature, voyant son grand enfant distrait, veille sur lui. S'il est un piège en la forêt, la ronce au coin du bois le tire par la manche et dit « Ne va pas là ». Sous ses pieds la pervenche tressaille. Dans le nid, dans le buisson mouvant, dans la feuille, une voix vague et mêlée au vent murmure. C'est Shakespeare et Macbeth, c'est Molière et Don Juan, c'est Dante et Béatrix. Le lierre s'écarte et les alliés, pareils à des griffons, retirent leurs épines et les chênes profonds, muets, laissent passer sous l'ombre de leurs dômes ces grands esprits, parlant avec ces grands fantômes.